Amen. Alor, nou get enn kout sapit 13. Sapit 13, li koumanse le verse 6. Seki pe pase la, David pe anvi amenn sa lark de lalians la, kot li ete, dan lasite de David. Dakor? Alor, bizin transport sa lark de lalians la pou amenn kot li. Alor, li fer Ouza e Ayo, se enn de so bann sef, amenn sa lark de lalians la kot li. Letan bann la pe transport sa, sa lark de lalians la manke tonbe. Ouza, ena de dimoun la. Ouza, kan sa lark de lalians la pe rod tonbe koumsa, nek li separ sa pou li pa tonbe. Ki li fer kan li separ sa? Li tous lark de lalians. Kan li tous sa, Bondie inn an koler. Sa mo dir zot, kan Bondie dir zot pa fer enn zafer, pa fer li. Ki inn ariv li? Li mor. Parski li pa ti pir pou kapav tous sa. Zot konpran? Dan sa lepok la, ti ena enn bann dimoun ki ti dedie zis pou fer bann zafer Bondie la. E la osi, ti bizin met enn lakord otour zot. Tansion kan zot ale, zot mor laba, parski zot pa ase pir. Zot konpran? Nou Bondie, li telman pir. Nou pa kapav fer bann zafer ki pa bizin. Sirtou bann paster. Bann paster, bann seki konsakre, pa gagn drwa fer tou kalite kiksoz. Zot fer enn sel move zafer la, ena konsekans plis ki zot. Plis ki lemond. Parski lemond pe deza viv avek Satan. Me nou, kan nou fer enn sel zafer, zafer lor nou. Zot pe konpran mwa? Toultan mo dir mo bann kamarad, toultan fer tou move zafer, zame arive. Mwa, mo fer enn sel zafer la. Ou, tou dimoun fini kone. Ti Bondie, me kiete sa? Enn sel ti zafer mo fer la, la, se ti zafer. Tou dimoun fini kone pa mo'nn fer sa la. Se parski Bondie anvi koriz twa. Bondie oule to pir. Li pa le enn ti defek dan twa. Se sa ki arive. Sa dimoun la inn mor. David inn sagrin, li dir, Bondie, akoz mwa, sa dimoun la inn mor. E la, seki arive. Li pa mem demann Bondie, Bondie, mo pe amenn lark de lalians, eski mo kapav? So problem, se pa ki li fer bann dimoun la serse. Problem la, se ki li pa demann Bondie so permision avan li amenn sa lark de lalians la. Parski ti tro pir sa. Se Moiz ki ti fer sa, depi Moiz ti fer sa, zot konpran mwa? Li ti telman pir, pa tou dimoun ki kapav apros sa. Laprezans Bondie sa lepok la, pa tou kalite, nou, nou privilezie pou rant dan laprezans du Père par le sang de Jésus. Si pa ti ena sa disan Zezi la, nou pa kapav rant dan laprezans de Dieu. Amen. Aster la, nou kapav rant dan prezans du Créateur du monde. Le Créateur ki kre nou, nou lorgann, nou misk. Kan to malad, to Kreater ki kre sa misk la dan twa, li pa kapav relev li? Mo papa li malad. Mo bizin priye pou li. Mo kone li pou marse, parski le Kreater li avek mwa. Nou bizin selman met lafwa, zene, priye pou kapav fer li. Amen. Pena nanye ki Bondie pa kapav fer. Bondie pa perdi so pouvwar. Amen. Bondie kapav restor to relasion. Amen. E lakout Bondie les bann dimoun ale, nou bizin les sa ale. Kouma Saul pa obeir li, Samuel ti pe anvi Saul, Samuel ti pe sagrin li. Bondie dir li, les li ale. Ena enn lot ki pe atann laba, David. David inn vinn enn de pli gran lerwa ki existe. Parski lame Bondie ti ar li e so leker ti avek so Bondie. Amen. Mintnan, zot rapel ki David ti fer? Li ti fote avek enn madam. Zot pe konpran? Nou enn imin, nou, nou pou fote. Me selman, akoz nou avek Die, nou pou pey lakonsekans. Bondie pou pardonn nou li. Li pa ve dir kan Bondie pou pardonn zot, zot pa pou fer, zot pa pas par sa konsekans la. Zot pou pase. Zot pou pini par Bondie. E dayer, ena li ladan 1 Kronik, le sapit 21. Li dir koumsa, enn zour, Satan inn deside pou nwir a Izrael, li pous David a denonbre le Izraelit. Satan ki fer sa la, Satan inn konfians lor li. Mem si Satan tant zot, zot pou pas par lakonsekans si zot fer li. Kouma Ev inn manz sa pom la, nou pas par lakonsekans, nou konsekans se ki nou pe bizin pas par bann pese. Me mintnan, nou inn pardone par le sang de Jésus, 2000 ans de cela, e nou bizin viv dan laviktwar. Amen. Amen. Se nou lespri ki bizin konekte. Li dir twa koumsa isi, li pa'nn konsilte Bondie, li pa ti gagn drwa fer sa. Li pa'nn konsilte, li dir so bann larme al konte konbien dimoun ena. Bann la dir li koumsa, kifer nou bizin konte, to kone fode pa nou fer sa, e zot tou, zot tou avek twa. Bann larme la avek twa, to deza kone nou tou avek twa. Li, akoz Satan, to kone kan Satan koz dan to latet, to pou anvi al fer li. Amen. Li al fer li, Bondie vini koz avek li, Bondie ena ankoler avek li. Bondie dir li koumsa, wi, mo pardonn twa. La parole de Dieu, voilà. Li dir li koumsa, mo pardonn twa, wi. Me to bizin pey lakonsekans. Ena trwa kiksoz ki to bizin swazir. Li dir twa koumsa, swa to swazir 3 lane faminn, li donn li enn swa ki li pou swazir, swa 3 mwa de defet, parski tou lager kot David ti pe ale, limem ti pe gagn tou. Parski Bondie so lame ti ar li. Amen. Li dir li koumsa, swa to pou arsele par l'épée de tes ennemis. David dir non, mo le ki, mo prefer et dan to lame, to fer seki twa to le. Li dir twa sa, le verset 13, David répondit, je suis dans une grande angoisse, mo angwase, me mo prefer tom dan to lame, Segner, plito ki mo tom dan lame bann imin. Amen. Lerla Bondie dir li koumsa, li anvoy enn epidemi de pes lor Izrael. Boukou dimoun inn mor. David dir, pardonn mwa, Bondie, selman li bizin pey konsekans la. Si zot pe fer enn pese, Bondie pou pardonn zot, me zot pou pey lakonsekans. Amen. Akoz David ti enn laport, Bondie inn servi li, se so bann dimoun ki inn atake. Alor bann paster, se bann laport, epouz de paster, bann laport. Si zot fer enn move zafer, se zot kongregasion ki atake. Zot dakor ar mwa? Se akoz de sa, dir bann paster, epouz de paster, rant dan laspiritialite boukou. Amen. Se sa ki mo pe fer zot kone, David ti enn laport. Li, li pese. Li, la osi ki li dir al konte. Li pa demann Bondie si bizin depeple. Bondie pa dir depeple, okontrer, Bondie ti anvi ogmante. Li pa demann Bondie, li al fer li par so latet. Li dir twa kouma 70 000 Izraelit inn mor. David inn gagn sagrin. Amen. David gagn sagrin. Li dir, Bondie, akoz mwa sa bann dimoun la inn mor. Ki mo pe fer zot konpran, Bondie avek zot. Avan zot fer kiksoz, demann zot Bondie. Kelkefwa zot pou trouv zot tousel. Pou ena bann dimoun pou vinn lager kont zot. Pou ena bann dimoun pou dir bann move kiksoz kont zot. Me selman, akoz Bondie avek zot, zot pou gagn viktwar an viktwar. Amen. Se bann move dimoun mem ki pou koz to koze. Seki pe fer move pou koz to koze. Bann persekision zot pou gagne. Mo pa dir zot non. Me selman, kouma David, li ti gagn bann larme ti pe vinn konbat li. Nou pena larme pou konbat nou isi, fizikman. Me pou ena dimoun pou atak nou spiritielman. Amen. Amen. David ti pe anvi ranz enn plas pou Bondie. Bondie dir li koumsa, to garson pou ranz sa pou mwa, pa twa, parski to'nn vers boukou disan. Li ti enn gran gerye, li'nn vers boukou disan. Bondie pa le li ranz sa tanp la pou li. Li dir to lame inn vers boukou disan. Epi, lesan li kontien lavi. E kan to vers bann disan, sa bann lavi la li kriye. Kan Kain ti touy Abel, disan Abel ti pe kriye Bondie. Bondie ti dir David koumsa, li avoy so profet dir David, li dir David koumsa, depi mo'nn liber bann Izrael, mo pa'nn abit dan mo tanp ditou, mo'nn viv anba latant avek zot. Pou mwa, sa powerful ki li dir la. Nou Bondie pa res dan so tanp. Amen.